Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнын райдайдзысты нырыккон технологиты бындурыл дыргъкуыстгӕныны райрӕзты проект. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг азты бирӕ ногдзинӕдтӕ фӕзынд агропромышленнон комплексы. Нырыккон технологитӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кодтой хъӕууон фӕллойгӕнджыты куысты ӕнтыстдзинад. Пайда сӕ кӕнынц дыргъдарыны куысты дӕр. Сӕ руаджы рӕзы продукцийы бӕркад. Проекты фӕлгӕты дыргъкуыстмӕ чи бавнала, уыцы хи хӕдзарадты хицӕуттӕн ног дыргъдонӕн бындур ӕрӕвӕрын ӕмӕ йӕ дарыны хӕрдзтӕ 90% ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн субсидийӕ. Афтӕмӕй адӕймагӕн йӕхицӕн баззайдзӕн хӕрдзтӕ ӕрмӕстдӕр 100%. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проекты архайын фӕнд чи скӕна, уымӕ хъуамӕ уа хи зӕххы фӕзуат дӕсӕй 30 соткӕйы бӕрц. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проекты райрӕзтӕн 2000 фыццӕгӕм азы республикон бюджеты снысан кӕнын хъӕуы сӕрмагонд фӕрӕзтӕ.